أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الصلاة والسلام على سيدنا محمد الرسول الأمين وعلى آله وأصحابه أجمعين. اللهم رب اشرح لنا صدورنا ويسر لنا أمورنا واحلل عقدة من ألسنتنا تفقه أقوالنا. اللهم إنا نعوذ بك من علم لا ينفع ومن قلب لا يخشع ومن نفس لا تشبع ومن دعوة لا يستجاب لها. قال الله تعالى في القرآن العظيم: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. صدق الله العظيم. وقال النبي صلى الله عليه وسلم: من خرج في طلب العلم وهو في سبيل الله hatta yarji'a atau kama qala an-nabiy sallallahu alaihi wasallam. Yang saya muliakan Tuan Imam Masjid Al-Bukhari hafizakallah, dan yang saya muliakan ahli jawatan kuasa, para asatidz, ustadzat, a'azzakumullahu jami'an, serta yang saya hormati tuan-tuan dan puan-puan muslimin dan muslimat rahimakumullahu taala jami'an. Alhamdulillah, puji syukur kita panjatkan kehadirat Allah Subhanahu wa taala, yang mana dengan rahmat, taufik dan juga kurnia yang diberikan oleh Allah kepada kita semua, sehingga kita mampu dan dapat hadir di rumahnya yang mulia ini melaksanakan salat fardu maghrib secara berjamaah. Dan marilah kita memperbanyak doa dan bermunajat kepada Allah Subhanahu wa taala agar setiap ibadah yang kita kerjakan, khususnya salat fardu maghrib yang baru sahaja ditunaikan, ianya mendapat taufik serta diterima oleh Allah Subhanahu wa taala. Amin ya rabbal alamin. Tuan-tuan dan puan-puan yang dirahmati Allah, masih lagi kita meneruskan wasiat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam berkenaan dengan memperbanyak mengingat mati. Dan memperbanyak mengingat mati seperti yang sudah kita jelaskan sebelumnya, ianya bukan hanya merupakan wasiat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yang perlu kita jalankan sahaja, ataupun bukan hanya setakat wasiat dan pesan sahaja, tetapi mengingat mati ini juga merupakan pembeza antara manusia yang cerdik di sisi Allah dan juga manusia yang tidak cerdik. Maksudnya, satu ketika seorang lelaki bertanya kepada Rasulullah, "Ya Rasulullah, man afdal al-mu'minin?" Orang yang beriman manakah yang paling afdal? Jadi soalan-soalan para sahabat ini tentunya adalah mereka nak menjadi insan dan hamba yang paling baik sekali di sisi Allah. Dan mereka juga tentunya para sahabat ini berusaha untuk mengejar, mencari apa sahaja yang terbaik yang disuruh oleh Allah dan juga Rasulullah. Jadi soalan lelaki ini tadi kepada Rasulullah, "Wahai Rasulullah, siapakah orang yang beriman yang paling afdal?" Maknanya tuan-tuan dirahmati Allah, ramai orang yang mengaku beriman, ramai juga mereka yang dikatakan beriman di sisi Allah dengan izinnya, tapi tidak ramai, bahkan tidak boleh juga kita katakan semua
mereka yang beriman atau yang mengaku beriman kepada Allah adalah golongan yang paling afdal di sisi Allah. Yang kita nakkan menjadi hamba yang paling afdal. Maka Rasulullah sallallahu alaihi wasallam mengatakan, afdal al-mu'minin ahsanuhum khuluqan. Orang yang beriman yang paling afdal sekali, kata Rasulullah. Bukan hanya setakat mengaku rukun iman dan Islam, tapi yang paling afdal, darjatnya yang paling baik di sisi Allah adalah orang-orang yang beriman yang bagus akhlaknya. Karena tidak semua orang yang mengaku beriman bagus akhlaknya, tuan-tuan yang dirahmati Allah. Ramai orang yang mengerjakan salat, tapi tidak semua salat yang mereka kerjakan mampu mencegah mereka daripada perbuatan keji dan juga mungkar. Perbuatan keji dan mungkar adalah perbuatan yang diharamkan oleh Allah. Ma zahara minha wa ma batan. Sama ada perkara keji dan haram itu sifatnya zahir ataupun sifatnya batin ataupun tak nampak. Dengan kata lain, orang yang salat, dia jaga betul-betul ibadah salat, tapi terkadang terdapat juga mereka yang tidak dapat menjaga hatinya daripada sifat sombong, sifat ujub, sifat takabur, riya dan lain sebagainya daripada sifat-sifat yang tercela. Jadi yang pertama, ketika ditanya kepada Rasulullah, siapakah manusia, orang yang beriman yang paling afdal, adalah mereka yang paling baik akhlaknya. Dan orang yang paling bagus akhlaknya, tuan-tuan, apa yang dijanjikan oleh Rasulullah, inna ahabban nas wa aqrabikum minni banjlisan yaumal qiyamah ahsanukum khuluqan. Manusia yang paling aku suka, yang paling aku cinta, kata Rasulullah, dan yang paling dekat nanti bersamaku pada hari kiamat adalah mereka yang paling baik akhlaknya. Kemudian ditanya Rasulullah SAW yang kedua, ini yang berkaitan dengan wasiat Rasulullah berkaitan dengan mati. Wahai Rasulullah, man akyasu al-mu'minin? Orang yang beriman yang manakah yang paling pandai, yang paling cerdik, yang paling cerdas, ya Rasulullah? Maka kata Rasulullah SAW, akyasun nas aktharuhum dzikran lil maut wa ahsanuhum isti'dadan lima ba'dahu. Manusia yang paling cerdik, manusia yang paling pandai dan pintar di sisi Allah, kata Rasulullah, adalah manusia yang paling banyak mengingat mati dan bersiap sedia mempersiapkan amalan sebaik mungkin untuk kehidupannya selepas mati. Maksudnya kehidupan di alam barzakh. Jadi tuan-tuan yang dirahmati Allah, wasiat Rasulullah SAW yang masih lagi kita bicarakan tentang perbanyakkan mengingat mati, kata Rasulullah, ini bukan hanya kita menjalankan perintah Rasulullah setakat mengingat mati sahaja, tetapi di sebalik wasiat ini Rasulullah nak menjadikan kita umatnya umat yang paling cerdik, umat yang paling bahagia, umat yang paling afdal di sisi Allah Subhanahu wa taala. Salah satunya adalah dengan memperbanyak mengingat mati. Kemudian mati yang masih lagi dalam pembicaraan kita terbahagi kepada dua, mati jasad, berpisah ruh daripada badan. Ini akan kita sebut nanti selepas jenis mati yang kedua. Bahawa jenis mati yang pertama, saya ulang tuan-tuan dirahmati Allah, merupakan perkara yang sudah ditetapkan dan ditentukan oleh Allah. Tak ada sesiapa pun dan apapun yang boleh mendahulukan, mencepatkan, melambatkan waktu mati itu.
karena ianya sudah ditetapkan oleh Allah Subhanahu wa taala. Wala yastakhirallahu idza jaa ajaluha. Jadi tak ada siapa yang dapat melambatkan apa-apa saja atau ajal siapa saja yang sudah sampai menurut ketetapan yang ditentukan oleh Allah. Kemudian ada jenis mati yang kedua yang masih lagi kita bicarakan. Jenis mati yang kedua ini, walau pada hakikatnya hidup dan matinya jenis kedua ini merupakan takdir Allah, tetapi sifatnya adalah mukhayyar. Mukhayyar, tuan-tuan yang dirahmati Allah, sama seperti kita memilih di antara minuman yang halal dan minuman yang haram. Kedua-duanya merupakan makhluk Allah, kedua-duanya merupakan takdir Allah. Tapi dengan ilmu, dengan akal dan petunjuk yang Allah beri, kita nak pilih minuman yang haram atau kita nak pilih minuman yang halal. Begitu juga jenis mati yang kedua ini, sifatnya pilihan. Ada manusia yang mati hatinya dan ada pula manusia yang hidup hatinya. Tetapi kehidupan hati dan matinya hati ini bergantung pertolongan Allah kepada hamba tersebut. Maknanya hamba ini perlu berusaha untuk menghindari dirinya daripada mati hatinya. Ini yang masih kita sebut, apakah sebab-sebab yang menjadikan hati manusia ini mati. Kenapa penting sekali kita membicarakan bab hati ini, tuan-tuan dirahmati Allah? Karena di awal dulu pernah kita sebut firman Allah Subhanahu wa taala dalam surah Asy-Syu'ara. Allah mengatakan, "Yauma la yanfa'u mal wala banun illa man atallaha biqalbin salim." Pada hari kiamat kelak tiada lagi nilai dan harganya harta benda, anak, keluarga, sahabat handai, semua dah tak ada harga dan nilai pada Allah pada hari kiamat untuk hamba tu. Yang dinilai oleh Allah pada saat itu adalah mereka yang datang menjumpai Allah. Ketika dihisab oleh Allah, hatinya hidup, hatinya selamat, hatinya tak buta, hatinya tak mati, hatinya tidak keras, lebih keras daripada batu. Ini kenapa penting sekali kita membicarakan bab hati terlebih dahulu. Dan bukan hanya itu, bahawa hati ini juga menentukan baik atau tidaknya amalan zahir kita. Dengan kata lain, kalau kita nak pastikan amalan zahir kita ini baik dan diterima oleh Allah, maka terlebih dahulu kita hendaklah berusaha untuk memperbaiki hati kita, karena Rasulullah mengatakan, ala wa inna fil jasadi mudghah idza salahat salahal jasadu kulluh wa idza fasadal jasadu kulluh ala wahya al qalbu. Jadi tuan-tuan yang dirahmati Allah, terdapat 19 penyebab utama yang menjadikan hati manusia ini mati. Maknanya apabila kita menyebut senarai-senarai penyebab hati mati ini maknanya kita dituntut oleh Allah menggunakan akal dan hati kita supaya menjauhi sebab itu maksudnya. Bukan sekadar saya tahu sebab menjadikan hati mati itu ni senarainya, tapi kita tidak berbuat apa-apa. Bukan itu. Jadi yang dimaksud di sini kita sebut penyebab hati mati ini, maksudnya kita hendaklah menjauhi penyebab tersebut. Hendaklah kita menjauhi penyebab tersebut. Dan apa yang kita dengar pada malam hari ini, pada waktu sebelum ini semua akan dihisab dan ditanya oleh Allah. Karena Rasulullah mengatakan, la tazulu qadama ibni Adam yaumal qiyamat hatta yus'ala an arba'. Bahwa anak Adam ini tidak akan bergerak kedua kakinya pada hari kiamat, melainkan akan ditanya dulu 4 soalan. Satu daripada 4 soalan yang pasti akan ditanya oleh Allah, al-ilmu madza amila bih. Ilmu yang kita dah belajar ni, ilmu yang kita dengar ramai-ramai ni,
akan ditanya oleh Allah sejauh mana engkau amalkan ilmu tu. Dulu pada Sabtu malam kamu mendengar ada sebab-sebab hati yang menjadi mati. Kenapa hari ini kata Allah hari kiamat maksudnya? Aku mendapati hatimu mati. Bukankah dulu sudah diperingatkan oleh para ustaz dan juga guru-guru untuk menjauhi penyebab matinya hati? Maka apa nak kita jawab di hadapan Allah? Sebab tu ilmu yang kita dapat tuan-tuan, bukan sekadar kita hanya duduk mendengar, menghabiskan masa, dah berada dalam majlis ilmu sahaja. Demi Allah, ilmu yang kita dapat, ilmu yang kita faham dengan rahmat Allah, ini amanah yang akan disoal oleh Allah Subhanahu wa taala. Kalau macam tu Ustaz, susah juga. Baik saya tak payah ke majlis ilmu, lagi dahsyat akan ditanya oleh Allah. Karena akan ditanya tadi 4. Umur anda akan ditanya oleh Allah sejauh mana dan apa yang anda gunakan dengan umur tersebut. Karena umur ini bukanlah perkara yang kita boleh buat sesuka hati kita. Ia merupakan amanah daripada Allah yang perlu kita letakkan pada tempatnya. Maka apabila kita tidak meletakkan dan menempatkan umur pada tempatnya, ini yang berat nanti akan selamat ya hisabnya ketika dihisab oleh Allah Subhanahu wa taala. Dan sudah kita sebut daripada 19 penyebab matinya hati, 15. Insya-Allah pada malam hari ini kita akan teruskan kepada penyebab matinya hati yang ke-16. Jadi saya ambil daripada yang ke-11, penyebab matinya hati adalah irtikabul ma'asi wadh-dhunub, banyak melakukan dosa. Banyak melakukan dosa di sini tuan-tuan dirahmati Allah, seperti yang sudah saya sebutkan sebelumnya. Bukanlah aib, bukanlah satu keburukan apabila manusia ini tak sedar mereka tidak sengaja melakukan perbuatan dosa dan salah. Karena ini memang fitrah anak Adam. Tetapi yang paling buruk adalah ketika anak Adam melakukan satu dosa dan kesalahan, mereka tidak cepat-cepat bertaubat dan meminta ampun kepada Allah Subhanahu wa taala. Jadi punca utama matinya hati manusia yang ke-11 ketika mereka sedar dan tahu mereka melakukan dosa, mereka melakukan maksiat kepada Allah. Maksiat zahir, lidah, mata, telinga, tangan, dan maksiat batin. Dan ketika itu mereka tidak bertaubat dan menyesali apa yang mereka lakukan. Kemudian yang ke-12, al-ghaflah. Mereka lalai. Satu daripada perkara yang menyebabkan manusia ini lalai adalah harta. Suka tak suka, tapi inilah memang disebut oleh Allah Subhanahu wa taala dalam firman-Nya, wa tuhibbunal mala hubban jamma. Sungguh sifat kamu ini wahai manusia amat mencintai, sayang dan suka sangat kepada harta benda, kata Allah Subhanahu wa taala. Dan dengan cintanya manusia kepada harta benda ini, mereka lalai daripada mentaati Allah, menunaikan hak-hak Allah, menjauhi larangan-larangan Allah. Sebab tu ada satu hadis yang menyatakan bahawa akan ada nanti satu masa, kata Rasulullah, ketika itu umatku dah tak peduli lagi dah harta yang dia dapat, aminal halal am haram, halal atau haram depa tak kisah dah. Mereka tak peduli dah. Janji dapat dulu, baru fikir nanti halal ataupun tidak. Ini pasti akan muncul masa dan juga waktunya, kata Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Jadi yang ke-12, lalai, menyebabkan hati manusia mati. Kemudian yang ke-13, at-ta'alluq bid-dunya, terlalu hati dia terlalu terpaut dengan dunia. Semua ukurannya adalah dunia dulu, dunia dulu, dunia dulu. Padahal kata Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, kun fit dunya ka'annaka gharib aw 'abir as-sabil. Ketika anda berada di dunia,
maka jadikan, umpamakan diri anda pada saat itu seperti orang asing. Walaupun anda warga negara Malaysia, tapi pastikan ketika hidup di dunia ini anda adalah orang yang asing. Orang yang asing maksudnya tidak akan kekal dan pasti akan kembali ke tempat asalnya. Pasti akan kembali ke tempat asalnya. Apa tempat asal manusia ini, tuan-tuan? Maka tanya, dari mana kita diciptakan dan apa asal kita diciptakan oleh Allah? Minat turab, daripada tanah. Ingatlah bahwa kita akan kembali selepas dunia ini ke dalam tanah. Ini maksudnya kata Rasulullah SAW. Atau kamu ketika di dunia ini seperti orang yang menyeberangi satu jalan. Maka kata Abdullah ibnu Umar, pada saat disampaikan Rasulullah nasihat ini, wasiat ini, idza asbahta, wahai umat Rasulullah, apabila anda berada di waktu pagi, fala tantadhir al-masa, jangan tunggu waktu petang nak melakukan kebaikan. Wa idza ansaita, apabila anda berada di waktu petang, malam, maka jangan tunggu besok pagi baru nak buat kebaikan. Khudh min sihhatika qabla saqamika wa faraghika qabla syughlika wa hayatika qabla mautika. Ambillah kesempatan pada saat anda sehat sebelum waktu sakit tiba. Ambillah kesempatan waktu yang lapang sebelum anda sibuk. Ambillah peluang dan kesempatan tumpang anda masih hidup sebelum ajal maut menjemput, kata Abdullah ibnu Umar radhiyallahu anhuma. Kemudian yang ke-14 yang menyebabkan hati manusia ini mati, mereka sama sekali tak ingat, lupa kepada mati dan kubur. Walaupun selalu mengantar jenazah ke kubur, tapi tak pernah rasa yang dia akan kembali ke tempat yang sama yang dia mengkebumikan jenazah pada saat itu. Lupa sama sekali. Dia ingat memang setahun sekali mungkin sebelum puasa atau pada pagi raya menziarahi kubur. Ingat, menziarahi kubur, tuan-tuan yang dirahmati Allah, kelebihan dan kebaikannya adalah untuk orang yang menziarahi itu terutama. Bukan hanya kepada jenazah yang diziarahi, tapi kebaikan menziarahi kubur juga kembali kepada orang yang menziarah itu. Karena Rasulullah mengatakan, ala tazuru al-kubur fa innaha tuzakkirukum al-akhirah. Banyakkanlah anda menziarahi kubur. Jadi jangan hanya bermusim. Ada waktu dan kesempatan ziarahi kubur, tuan-tuan. Hari apa sahaja. Jumat, hari Isnin. Jadi jangan tunggu setahun sekali atau hari-hari tertentu baru nak menziarahi kubur. Dan yang kedua, adab menziarahi kubur pernah juga kita sampaikan. Dalam mazhab al-Imam Asy-Syafi'i, bukan sembarang dan suka-suka hati kita nak cabut-cabut, potong-potong pokok-pokok yang tumbuh di atas kubur tu. Ini ada adabnya, tuan-tuan dirahmati Allah. Bukan sembarang, oh sampai ke kubur dah siap dah bawa cangkul, bawa parang, memang nak bersihkan semua kubur. Kubur bukan seperti rumah. Rumah yang senantiasa anda bersihkan lantai daripada debu dan pasir. Kubur bukan begitu sifatnya, tuan-tuan. Anda kena ingat bahawa salah satu kelebihan pohon dan pokok yang tumbuh di atas kubur, mereka ini bertasbih kepada Allah. Dan tasbih mereka ini boleh mendatangkan syafaat untuk mayat dalam kubur tu. Patut hati-hati ketika kita potong pohon sembarangan di atas kubur. Apabila pohon itu ditanam secara sengaja oleh warisnya, anda perlu minta izin terlebih dahulu kepada warisnya sebelum nak cabut, nak potong pokok tu. Jadi rujuk dalam ilmu fiqh, apa dia? Adab-adab menziarahi kubur. Kemudian yang ke-15 yang menyebabkan hati manusia ini mati, kathratul khiltah, terlalu banyak berkawan, terlalu banyak berkumpul.
Berkumpul maksudnya dengan orang-orang yang lalai hatinya, yang tidak mengingatkan kita kepada Allah. Boleh saja kita berkawan, boleh saja kita berkumpul, tapi tentunya mengikut syarat yang disebut oleh Rasulullah. Apa syaratnya? La tusahib illa mu'minan. Kalau anda nak bergaul, berkumpul, bersembang, berkawan, pastikan sahabat dan kawan anda berkumpul itu adalah orang yang beriman. Jadi beriman tuan-tuan bukanlah umum macam tu sahaja. Kalau saya tanya kepada kita, katakan rukun iman yang asas ada 6. Salah satunya beriman kepada malaikat. Apa bukti bahawa kita beriman kepada malaikat? Apa buktinya tuan-tuan? Kita membuktikan bahawa setiap malaikat ini ada di antara mereka yang diberikan tugas, diwakilkan oleh Allah Subhanahu wa taala. Contohnya malaikat Raqib dan Atid. Buktikan kalau betul saya beriman kepada malaikat, terutamanya kepada Raqib dan Atid, maka pada saat saya hidup, saya pasti akan jaga ucapan dan perbuatan saya. Karena Allah mengatakan, ma yalfidhu min qaulin illa ladaihi raqibun atid. Tak ada satu perkataan yang diucapkan oleh makhluk di atas muka bumi ini tuan-tuan, melainkan di sisinya ada Raqib dan Atid. Hari ini bukan 1-2 perkataan, bahkan ribuan fitnah, tak kisah, burukkan, jatuhkan nama baik orang lain. Allahu Akbar. Apa bukti anda beriman kepada malaikat? Katanya beriman kepada malaikat. Kalau anda beriman kepada malaikat, tentu anda tahu satu daripada malaikat yang diciptakan dan diwakilkan oleh Allah, tugasnya adalah mencatat setiap perbuatan dan ucapan anda. Tapi ingat, dalam bab tauhid dan akidahnya, jangan pernah kita berfikir bahawa Allah menunggu catatan malaikat baru Allah tahu. Ilmu Allah meliputi segala sesuatu. Allah tidak memerlukan apapun dan siapapun tuan-tuan dirahmati Allah. Penciptaan malaikat ini adalah salah satu hikmah yang Allah saja maha mengetahuinya kenapa Allah ciptakan malaikat. Tapi bukan sekali-kali Allah menciptakan malaikat ini karena Allah berhajat kepadanya. Qiyamuhu ta'ala binafsih. Allah berdiri dengan zatnya sendiri tuan-tuan yang dirahmati Allah. Malaikat apalagi? Malaikat yang menurunkan hujan. Jadi bagaimana akidahnya? Bagaimana keyakinan dan rukun iman kepada malaikat? Sementara kita berfikir hujan akan turun apabila kita melihat angin kuat, mendung dan gelap. Benar secara adat, tapi yang diwakilkan oleh Allah untuk menurunkan hujan ada malaikatnya tuan-tuan. Termasuk juga halilintar, petir dan kilat. Ini semua ada malaikat yang diwakilkan oleh Allah untuk mereka melaksanakan tugas mereka masing-masing. Sama juga seperti malaikat al-maut. Buktikan kalau saya beriman dengan malaikat, salah satunya beriman percaya adanya malaikat al-maut yang diciptakan oleh Allah. Maka tanya Rizal, berapa banyak anda mengingat mati setiap hari? Karena anda tahu ada malaikat yang ditugaskan oleh Allah untuk mencabut nyawa. Dah sampai masanya, tak ada apapun dan siapapun yang boleh menghalangi malaikat maut tersebut. Jadi rukun iman ini juga saya nak ajak untuk diri saya kita semua perlu kita dalami dan fahami lagi dengan sedalam-dalamnya. Bila mulai hari ini, bukan nak tunggu besok lusa, tunggu pencen, tunggu saya ada masa. Kita yang kena sediakan masa. Ilmu yu'ta wa la ya'ti ilaina. Ilmu itu kita yang cari, bukan dia yang cari kita. Jadi ada peluang pahami, terutamanya dalam bab rukun iman. Termasuk juga rukun iman pada saat anda bersalawat kepada Rasulullah. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad wa ala ali keluarga Muhammad. Saya mau tanya kepada anda, keluarga Nabi Muhammad yang mana yang masuk dalam ali ini? Bukan Ali ya, Ali. Karena keluarga Rasulullah SAW ada yang beriman, ada juga yang tidak beriman.
mati dalam keadaan tidak beriman kepada Allah, dan mendoakan siapapun termasuk itu keluarga Nabi, apabila mereka mati dalam keadaan tidak beriman kepada Allah atau dalam keadaan kafir, maka ini haram dan dilarang hukumnya untuk kita mendoakannya. Ini juga bab tauhid, tuan-tuan dirahmati Allah. Ketika kita membicarakan tentang tauhid la ilaha illallah, apa unsur-unsur yang wajib kita fahami yang ada dalam la ilaha illallah? Seperti yang pernah saya sebut, ada 5 unsur. Ini wajib kita tahu 5 unsur ini. Salah satu unsur yang wajib kita fahami ketika kita beriman dengan la ilaha illallah, bahawa keyakinan kita segala sesuatu yang wujud selain daripada Allah pada asalnya adamun, tiada. Selain daripada Allah, seluruh makhluk ini adalah makhluk Allah dan pada dasarnya tiada. Ini saya sebut satu daripada 5 unsur la ilaha illallah. Bukan memahami la ilaha illallah setakat anda faham tiada Tuhan selain daripada Allah. Bukan itu sahaja, tuan-tuan. Bahawa setiap makhluk ini pada dasarnya tiada. Siapa yang mengadakannya, tuan-tuan? Allah subhanahu wa ta'ala. Dan ketika Allah mengadakan satu makhluk yang asalnya tiada, Allah tidak perlu kepada sebab, tuan-tuan. Kita pada dasarnya mati, kemudian dihidupkan oleh Allah di alam rahim ibu kita. Keluarlah kita dari muka bumi ini. Pada saat Allah mewujudkan kita di alam rahim ibu kita, adakah kita berfikir Allah perlu sebab? Memang secara adatnya anda mengatakan, iyalah kalau tak ada mak ayah macam mana datangnya anak? Jawab saya, kenapa ada Nabi Adam walaupun tidak ada ibu dan ayah? Kenapa ada Nabi Isa walaupun tiada seorang ayah? Semua perkara ini nak mengajarkan kita bahawa Allah tidak perlu kepada sebab. Allah tidak perlu kepada makhluk. Itu maksudnya, tuan-tuan. Kalau Allah berkehendak, kun fayakun. Idza arada syai'an ayyaqula lahu kun fayakun. Jadi yang ke-15 yang menyebabkan hati manusia ini mati adalah banyak bergaul dengan orang-orang yang tidak beriman. Beriman, saya ulang tadi, adalah orang yang benar-benar beriman. Bukan hanya setakat mengaku beriman sahaja. Banyak sekali tanda orang-orang yang beriman. Di antaranya rujuk surah Al-Baqarah. Terdapat 17 atau 16 sifat orang-orang yang bertakwa dan beriman kepada Allah. Ayat 177 surah Al-Baqarah. Termasuk juga dalam surah Al-Mu'minun. Allah sebutkan ada dalam surah Al-Mu'minun 10 tanda orang-orang, sifat orang-orang yang beriman. Merujuk di sini bukan setakat baca sahaja, tuan-tuan. Kalau Allah kata orang yang beriman tu dia akan menjauhi perkara lagha, maka kita tanya diri kita, kita jauhi atau kita buat benda lagha tu, itu yang membuktikan iman tu tadi, tuan-tuan. Orang yang beriman yang Allah sebut dalam surah Al-Mu'minun yang khusyuk dalam salatnya. Khusyuk di sini terutama khusyuk hati, akal dia pada saat dia salat, bukan hanya setakat zahir sahaja. Kalau kita rasa belum khusyuk lagi, belum lagi sampai lagi takbir, dah mula dah ingat dunia, ingat dunia, ingat dunia. Pernah dulu saya sampaikan kepada kita tips yang diajarkan oleh Al-Imam Asy-Syafi'i. Ketika Imam Syafi'i ditanya bagaimana cara supaya kita khusyuk dalam salat. Karena perlu saya pahamkan untuk diri saya kita semua, tuan-tuan. Ketika kita nak menunaikan solat, sebenarnya kita berjihad. Kita berperang, melawan, menahan diri kita daripada pencuri. Ada namanya satu makhluk pencuri solat, Ustaz. Tuan-tuan. Siapa namanya? Khinzab. Ni tugasnya ini mencuri solat orang ni. Tugas dia menjadikan orang lain ni tadi hanyut dalam solat, tak khusyuk dalam solat. Bersedia supaya Allah memberikan pertolongan kepada kita untuk kita dapat mengalahkan satu daripada musuh pada waktu kita solat, namanya Khinzab, kata Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ada tak kita amalkan yang diajarkan oleh Rasulullah?
ketika sahabat bertanya, "Ya Rasulullah, payah betul saya ketika solat nak khusyuk ya Rasulullah. Ada saja benda yang saya ingat di luar daripada solat." Maka kata Rasulullah, "Tilzaka khinzab." Yang kacau kamu tu tak khusyuk tu namanya syaitan khinzab. Kalau berlaku perkara itu, maknanya kalau kamu rasa tak khusyuk dalam salat, maka baca a'udzu billahi minasyaitonir rajim, kemudian meludah 3 kali dengan hembusan sahaja. Belah arah kiri. Pernah tak kita buat tuan-tuan pada waktu kita solat? Maksud saya bertanya ni, sudah confirmkah selama hidup kita solatnya khusyuk tuan-tuan? Rasa tak pernah dikacau? Sehingga kita tak pernah mengamalkan apa yang disuruh oleh Nabi ini. Subhanallah. Inilah pentingnya ilmu. Dan itu juga merupakan sesuatu yang paling dibenci oleh iblis dan syaitan. Apa? Ilmu. Sebab dia tahu orang yang berilmu payah betul dia nak gagalkan. Payah betul dia nak hasud. Kemudian yang ke-16. Yang menyebabkan hati manusia ini mati. Rukub bahri at-tamanni. Terlalu panjang angan-angan. Terlalu panjang keinginan, banyak keinginan melebihi daripada kemampuan. Kalau bahasanya besar pasak daripada tiang. Umur tak berapa panjang pun diberikan oleh Allah. Kata Rasulullah, a'maru ummati ma baina 60 wa 70. Jadi ukuran umur umatku ini, kata Rasulullah, hanya 60 atau 70 tahun sahaja. Dengan kata lain, umur Nabi Muhammad dan juga umatnya tergolong umur yang pendek tuan-tuan. Walaupun sudah tahu umur yang pendek dibandingkan dengan umur umat sebelumnya, ada juga di antara umat Nabi Muhammad ini merasa boleh hidup 1000 tahun. Sebab dia rasa sehat sahaja. Dia rasa masih panjang umurnya. Dia rasa ketika ini dia boleh berjalan, ketika ini dia boleh bernafas, ketika ini dia boleh bergerak. Dia merasa jauh lagi mati akan menjemputnya. Karena dia berfikir mati itu karena sebab. Padahal mati karena ketetapan dan kehendak Allah. Ada tidak ada sebab dunia ini pasti sampai mati itu kepada kita. Tetapi dengan rahmat Allah, cintanya Allah kepada Nabi Muhammad dan juga umatnya kita ini tuan-tuan. Meskipun umur umat Nabi Muhammad lebih pendek, bahkan jauh lebih pendek daripada umat-umat terdahulu yang ribuan tahun umur mereka. Tetapi dengan rahmat Allah, Allah berikan banyak sekali kelebihan kepada umat Nabi Muhammad. Contohnya malam Lailatul Qadar. Satu malam seumur hidup anda pernah menunaikan ibadah pada malam Lailatul Qadar. Bukan hanya setakat salat, apa sahaja. Menghidupkan malam Lailatul Qadar dengan beribadah kepada Allah. Sama seperti anda beribadah selama 1000 bulan. Begitu juga ketika anda pergi dan diberi anugerah rezeki oleh Allah yang dapat pergi ke Mekah menunaikan haji dan juga umrah. Bayangkan satu kali anda salat di Masjid Al-Haram. Berapa kelebihannya tuan-tuan? Begitu juga satu kali anda sujud dan salat di Masjid An-Nabawi. Walaupun anda kerjakan hanya beberapa rakaat, tapi kelebihannya ratusan bahkan ribuan tahun diberi oleh Allah Subhanahu wa taala. Tetapi mohon maaf, banyak sekali Allah menyebut dalam firman-Nya, qalilam ma tashkurun, sedikit sekali hamba-Ku ini yang bersyukur terhadap nikmat-Ku. Salah satu bukti manusia ini tak bersyukur terhadap nikmat Allah yang Allah beri rahmat ni tadi, komplain kalau pendek umur. Siapa kita nak komplain, nak mempertikai hak Allah? Itu semua adalah ketetapan dan ketentuan daripada Allah. Hak Allah. La yus'al amma yaf'al wa hum yus'alun. Ingat ayat ni. Tak ada siapa yang boleh bertanya dan mempertikai apa sahaja yang sudah diputuskan oleh Allah. Yang perlu dan wajib ditanya itu ni, kita yang hidup di dunia ini.
Sejauh mana dan apa yang telah kita lakukan? Ini yang perlu kita pertanyakan. Jadi yang ke-16, terlalu banyak angan-angan. Kata Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, "Ya haram ibnu Adam wa tashibbu min huthnatani." Anak Adam ini semua pasti akan merasai tua kalau memang sampai umurnya. Rambut akan berubah, gigi mulai akan tercabut, mata mula rabun, kulit mula lisut, kaki mula sakit, sedikit demi sedikit nikmat ditarik oleh Allah Subhanahu wa taala. Ini sesuatu yang pasti. Pasti anak Adam ini akan merasai tua. Tetapi ada dua yang tak tua-tua di dalam diri dan perasaan manusia ini walaupun dia sudah tua. Apa dua perkara tersebut? Yang pertama, al-hirsu 'alal mal. Cintanya kepada harta. Walaupun dia sudah tua, dia tak akan Anda katakan cukup tak? Bendang, emas, harta benda yang Anda simpan tak? Masih lagi nak, masih lagi nak, masih lagi nak. Tu maksudnya tuan-tuan. Tanyalah orang tua manapun di atas muka bumi ini. Ada tak mereka katakan, dah nak, tak payah kamu bagi saya duit. Dah cukup dah. Saya mohon maaf ya, bukan saya nak merendahkan siapa-siapa di sini. Tapi itu hakikatnya tuan-tuan. Cinta harta takkan pernah rasa tua. Tak ada masa tuanya. Muda senantiasa. Dan tak perlu makan suplemen untuk awet muda. Karena memang akan muda senantiasa, kata Rasulullah. Fitrah manusia itu. Cinta kepada harta. Yang kedua, al-hirsu 'alal umur. Yang tak pernah dan tidak akan tua di dalam diri manusia. Merasa panjang umur. Merasa panjang umur. Rasa sehat tu menyebabkan dia rasa panjang umur. Menganggap bahawa umur ini akan ditarik oleh Allah apabila terjadi sakit, aksiden dan lain sebagainya. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Rupanya hati kita telah mati sebelum jasad kita mati, karena sampai seperti itu sekali pemahaman kita tentang kematian. Dan saya ulang, kematian Allah tidak memerlukan kepada sebab sakit tak sakit, aksiden tak atau tak aksiden, semua adalah ketetapan daripada Allah Subhanahu wa taala. Sebab tu hati-hati ketika kita ditanya, dan perlu sekali adab bertanya kalau mendengar orang yang ditimpa musibah seperti meninggal dunia. Soalan yang patut ditanya itu bukan soalnya apa sebab dia meninggal. Tetapi ketika kita mendengar berita kematian itu, saya mau tanya kepada kita tuan-tuan, apa yang patut kita ucapkan? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Begitu juga dalam WhatsApp ataupun di dalam telefon, silakan Anda share Al-Fatihah, Al-Fatihah, Al-Fatihah. Tapi kita meninggalkan sesuatu yang disuruh oleh Allah dan juga Rasulullah. Apabila berlaku satu musibah, maka sebutkan dulu inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Dan yang kedua, tanya diri kita, patut tak saya bertanya sebab mati itu? Karena kalau kita tanya seolah-olah apabila penyebab itu tidak terjadi, maka tidak ada mati. Maksudnya mati disebabkan aksiden tadi, mati disebabkan sakit ni tadi. Siapa malaikat yang diwakilkan oleh Allah untuk mencabut nyawa, tuan-tuan? Maka rujuk iman kita kepada malaikat. Kenapa perlu banyak sekali pertanyaan apa penyebab mati, makan apa dan lain sebagainya? Mati, saya katakan, saya ulang, ketetapan sudah ditetapkan oleh Allah Subhanahu wa taala. Kullu nafsin dha'iqatu al-maut. Yang mencabut roh ditugaskan oleh Allah siapa? Malaikat al-maut. Apabila kita tanya kenapa dia meninggal, karena aksiden, bermakna yang mencabut nyawa dia adalah aksiden tersebut. Ini bermakna Tuhan yang mencabut dan mematikan dia adalah aksiden. Na'udzubillah min dzalik. Sampai mati tidak bertaubat daripada keyakinan seperti itu. Subhanallah. Berat dia nak jawab di hadapan Allah. Karena ini melibatkan akidah. Jadi orang yang meninggal dunia perlu kita ucapkan kalimat musibah dan juga ta'ziyah
Ketika kita mengunjung ke rumah orang yang sudah meninggal pun seperti itu. Takziah ini pahami apa maksud takziah. Kita menggembirakan hati, terutamanya keluarga yang ditinggalkan, dan mendoakan jenazah yang sudah meninggal tu. Bukan sembang, bukan bertanya macam-macam sehingga tuan rumah tu menjadi pening, bertambah sedih dengan pertanyaan dan soalan orang yang mengunjung ni. Ini perlu sangat-sangat diperbaiki, tuan-tuan dan puan dirahmati Allah. Jadi yang ke-16 yang menyebabkan hati manusia ini mati adalah terlalu panjang angan-angan dan merasa panjang umur. Lama lagi waktu saya mati, lama lagi waktu saya mati, masih lagi saya boleh hidup. Inilah penyebab, satu daripada penyebab hati manusia ini menjadi mati. Dan insya Allah pada pertemuan berikutnya kita akan sebutkan penyebab hati mati yang ke-17, yaitu bergantung kepada selain daripada Allah Subhanahu wa taala. Apa maksudnya? Insya-Allah akan kita ulas nanti pada pertemuan yang berikutnya. Wallahu a'lam bissawab. Kita baca kafarat al-majlis. Bismillahirrahmanirrahim. Subhanakallahumma bihamdik asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Assalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Allahumma ighfir lana dhunubana wa liwalidina warhamhum kama rabbawna shighara. Allahumma rabbana zidna 'uluman wa tanfa'una fid din wad dunya wal akhirah. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina 'adzaban nar. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Walhamdulillahi rabbil alamin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.